Tu kompreno? Pe lâro war-lerc'h? Ya. Piv 'neus kompozet? Ya. Selaouet 'ta tud yaouank, selaouet 'ta mignoned, Me zo 'vont da gano deoc'h son nevez kompozet. Ur son nevez kompozet diwar-benn paotr yaouank, Paotr yaouank deus parrez en dilezet gant he fulenn. Ben e oa digouezet miz Meurzh d'ar blenen e oa waet. N'oc'h soñjal gounit arc'hant evit ober he eured. E-pad an daou viz kentañ 'kerzhemp a-driz en traoù. Alies 'tize fakteur da zegas deus he doerioù. Ben e oa digouezet miz Mae, momant deus ar binaj. Tap e oa binet troet berr evit komañs d'an tal. Pad an de dindan an heol, he benn gantañ stouet, he spered wechoù nije betek he vro benniget. Wechoù he spered nije betek parrez Langoned. N'oc'h soñjal e bep momant en amzer dremenet. Ha ne oar ta merc'hed deus tennet dalc'h Ket amañ en o c'hichen promese a vez graet. Pa oa gouniet butun e-pad an tamm amzer, ne dalv ket kalz a boan deoc'h c'hoari gant ho lizher. Plac'heg-se a oa yaouank hag a hiriv amzer, ha na laka 'ba he soñj da frekantiñ ur meliner. Dont 'rae c'hoazh gouelioù 'n holl-zen, mont 'rin dro da Vretagn. Mont a rin da Parezen evit klask unan all. Goch 'ba parrez ar Sent zo fulennoù merien. N'eo ket heñvel ouzh bouldog kozh deus parrez Langoned. Son zo bet kompozet na gant ar Vretoned. Aïset de Blenen-Bourg evit kaout o samm-boued. Skaret em muzelloù oaet em beg d'an treuz. N'on ket ken evit kano gant Aziet am eus. Ma oe bet ur bann jij pe ur bann lagour. Kalz e vefe bet din da meus tout. Ma zo anz 'barzh ar salon din a volontez vat. De beo din an tasad a vo digemeret mat. Da beo din an tasad a vo digemeret mat. Son zo bet kompozet gant daou zen a-is da Blenen Bro gant ur boued quoi. Voilà. Ar oa daou zen do boutirin e oa ba Plerma, do so ba par zen. War un tamm dañs liamm, hein. Merci Robert. Ya, Charudor, ya. Oh, puis an an tro, oui. Voilà.